A bwrwi nok le bwswk chal ba? O gana si. Haba chadi abung thanglainani. Kubuja? Hwnkhe chao ang mai. Ma, ang moi swngnoro thang phaigwna. Tamo khainani? Bai bai kisa samung tongo. Datino phaiya nwng. Dadi phaidi, sanja wngya swkang. Nwgra bwswngno nogo nwng bwla. Biyang thano tong nogo nwng bwla. Chwng sajak ya khe ba. Payal! Payal! Sabo wngkha? Sabo? Khnagare blo. Tamo. Chwng tai bwswkha buini rubber bagan bagan kona kona chwng. Mala laisinani, phari kaijak laisimani chini bo jora wngkha bwle. Are nwng kaijakna kaijakna phano to ani yago to ta rang khoksa pa kwrwi khu bwle, bai khe kaijakna hwno. Pa tei bwswk aswk nini kokmang khe tongsinani, aswk bosor nini kokmang khwnai phaikha bwle. Aswk se kok hamjak phaikhe kisa buji ta, ani rang puisa tei bwswk buji sina sa, saimya tini no ani dara chini nogo thang ani dara bai ma malainai. Hwnkhe ang tini thang thang ya, ang tini o rubber bagan tongnai ang tini. Kok buji gana ba, o ani labar kaima mesur ting ya kho, o labar ai pha kaijagan ta. Saimya ang. Jeske ma malaini ani dara bai tini no kok ma painai nang. Phade ako phade. Gosi de. Himda ako sawan phari. Kubui da? Kubui. Kubui nyong phari. Kaphaji kaphaji. Da khe. Dara, iko. Sabo mo, borom borom twi phaikhe. Ni boy rok. O. Tamo se bwkhanai thabir biring khasa. Jaka muri togeri rijak khaing tongkha. Bono bo aini una kalai khle ang hamya kotor kalai thwi thanai. Buji di ta dara, amo bono hamjak wngkha. Achuk khaigi deko. O, sen kriya tamo. O, swkang horo bazar ni phai phuru buphang thutai bai thangkhe se. O bwkhanai tangkha tonkha, bwkhanai tangkha tonkha mo. O swkang bazaro kobor no nungmani, kobor ni bwkhanai se milik phiro. Thwk khai tong nani nangbo. Thwk le kwrwi da. Radi, mwchang yang tokha. Dare kal ber phuru napit phai phuru rajang hin tokha ta. Tam rok lo khai bai emne samung le. Kono khaya da. O, ta sa sang hwno. Ko haino kisa misa haino kwrwi tong ta. Hwnkhe nwng ani mwnaino talangwi tamo khe charwnai sa? Nini tamo bebsa tong ba? Labar 300 buphang hai kaijak tong. Amo rai mantwi mantwi wng tong ta. Koi bosor wngbai khe ba labar le? 5 bosor, 5.5 bosor wng khna. Buphuru ranai sa khe nini amo? Khali tain bali rogo raon ta. Hwnkhe raya sini khe tamo chalaini hwno norok? Abo haino bebasta wng thangan. Twma mokol nwng twma mokol. Omo hai borok rokno hamjagwi tubu. Samung bo khaya, kun bo khaya. Bwkhana simi dobon dobon bini yago tai kun kwrwi. Ako hasa hamjak wngkhe dara nwngbo buji sidi ta. O bwkhanai kolok tongma twi rang phano aswk bang kha ba. Nwng ani mwnai bai kakna bagwi bwsa rang nanai sala? Tamo kok da abo hamjak tongma tamo kakna se. Kak manglak di nwng rang rwkha khe? Manglak da. Manglak na? Tamo tongkha dara abo? Nwng chup khe tongdi. Iko. Lakh 1 ro. Kaki manle takle? Manglak da. Lakh 1 bai nwng wngya. Nwng bai ekdom bwkhanai domon domon khe guri tongma mwlwi. O lakh 1 talangwi. Kwdang no? Ang lakh ang bole bono bwkha bai hamjak tong khe ba. Hwnkhe nwng 1 lakh bai wngya kho. Iko hi 2 lakh rwkha. Tabukle? Wngya da. Wngya kho. Kak mangla. 2 lakh talangwi nwng bai ekdom nini logi tei khoroksa nwng hai bwkhani kolok dobon dobon twi guri tongmani nwng. Ako. Nwng aswk gosiliya hwnkha khe hi. Dara tamo wng tongkha bo? Nwng chubung ari iko 3 lakh hi, iko pura 3 lakh. Nwng thesa chai thang mano nwng. Kok sai tongkha. Nwng chup ko tongori. Gwdang no. Bahai hwnkhe dasini ang pocket o. Tong da. Aswk bai lengan da. Oh. Kagwi manan aswk bai le. Tamo kok kobor kobor kok sai tong. No rangni bagwi da ano kaknani? Ha. Sini sini, ang bono tei emang nuliya tei muitu khuliya. Tol tha. Tonga de. Eh, tha. Dukhu nale. Umda nini hamjakmani. Bwsa rang lum nahari. Bino bwkhanai nungma bai ang buji thangani da. O borok ekdom bung pere jat. Bwswk rang lub nahari. Ang bono chenai nyami, chenai nyamini. Nwng bono borok nugwi hamjakha hwno. Wngkha manai, jengma ningkha, tayom twi tang sidi. Jengma ningkha, tabuk nwng kaham kwrwng khe pori di, kolok kotor poriwi, kolok kotor wngkha khe, haino chwla kaham manano. Wngkha, than nogo thang sidi. Oi babu. Oi. Payel nogo se kwrwi, bini moi sono beraina thangjak, tamo samung rok ba? O, samung khe hai se. O, nini sajwk bai ani chwla sabo hamjak lai tongo khe ba? Abo kok kalaini kok salaini hai ma ta. Tai hima kok, tho, tho, tho. Ma tam hima kok rok abo wng maya, abo wng maya. Buichara bichara se chajak lai tongkhe ma kalaini bile. Abo wng maya. Abo ang gosi maya. Ei buno ayang saito thangla ang kisa kok salai gana. Khwna gra di buichara bichara hamjak tongkhe ma kaini bile na. Ang gosi maya abo, nwng ta khaina phai. Kok bujiya. Khwna gana ba. Tamno khwnanani tamno. Tamno laisina rwngya da? Agi o aphuru bo rang talangwi ani line no nosto khaikha, tabo rang lubi, nwsla bo rang lub wngna, nwng bo rang lub wngna. Ta khaina phai. Ari am hayo. Nwng kho agini a lai thangjak kok rokno tamo aswk muitu khai joljak tongkha ba. Tamo khokaya tongna sa rang lubi rok. Ang rangni bagwi sani yakar kwlang thango nwng. Tabo norok ek no. Ang kun rangni lub diba? Bwswk problem wngkha saimanani aphuru. Tamo problem tamo? Nang tabuk chaya hamle khwnadi. O Champakali le bura bujino bujiya jani. O rang bai tak bebsa khaikhe se bono nahnani. Ulda bui bai da kai rohojakna jani. Hinta nangsu. Himdi hingke tho. Himdi, himdi, himdi. Yang thango. Himdi, himdi. Da. Oi, pasala. Oh, dar sasa. Sadara. Nwng ani 3 lakh rang talangwi biyang aram se thang painani hinwi uansuk tongkha. Hai, dara nwng se oro kok pai khela se nini nogo nwng se rw than hinwi rw hobla. Nono bom twi hinwi chenai neme se, nwng bai ekdom character loose bla, nwng bai 3 lakh man bai nwng phai paisa. Hai, nwng se rohorna hinwi sa koto hai ta. Ani rang khoksa puisa phano kebo maga nang chai maya kho. Kalang de ani rang tabuk, bansi siniya khole. Are nwng amtwi bicycle twi da nwng darani mwnai nana hin tongkha? Ha? Baki kok sai nwng tisa kok sai rokha? Krishna da. Something chupri cycle na. Oi, rob re, rob re. Cycle na bas. Hari diri. Ai, ai, bukhai no. Hakhe ri mamla thang ba. Nor darani power no nwng thaisa maya kho. Tup diyan rang. Hai, dar bakir men saburi me dara. I, an rang bai se bo hain tong la tha. Ei, rom la bono. Bo kisa. Ei, an kunta khai, an kunta, an kunta khai. Ready, ready. Aya, dara, aya, ba. Ready, tisari, tisari. Aya, dara, aya. Ready. Aya, dara. Ready, ready, ready. Tong la. Oh my God. Rindar ya. Ha? Ma, rimang dara, aya. Rom tong, rom tong. Ready, ready, ready. Rom tong. Ranking puri, ranking. Rom tong. Dara, ready. Aya. Aya. O san rang la tiri ya ki. Tei hi, rang la la. Bom su beng ya ko. Hai di. Ne. Cycle paji nung om bai. Ang khe nono bwswk hamjak saiman. Nwng bai da malaino hwnwi. Homdin thang ang nong yang gate bwskang twi. Naisik naikhe nok tala rwjak mang, nok tala rwjak mang. Nwng khe biyang phatsa thang paikha hwno. Aphuru nwng se rangni bagwi kobor chawi thango hwnkhe ano yakarwi. Aphuru tai se Pathor bo ano propose khai tong hwnkhe ang bo bo bai kaijagwi thang paikha ta. Nwng bahai Pathor bai gosikha hwno, ani bai kephan chinta khaya pa. Nwng se rangni bagwi lub wngwi thango hwnkhe. Rangno hamjagwi ano hamjayawi se. Nwng ba ani a ukurokno bujiya hwnkhe ba, da ba badi da kho. Hwnkhe nong dara khe tabuk biyang hwnkhe ba. Ta sasidi bini kok, o podo bai mang tas no thwngo, tas no thwngo. Jaga rok loss thang baiya, jaga rok phalwi nok nuk jotono phalwi mari baikha ta khai. O podoni moni si wngma tong sio. O, hai ta, chakha. Ani hamjakmano khaimani pap nangkha tw. Kwpalo swijakno sokmoi maya, ha-o swijakno sokmoi mano. A bagwi pap nango. Wngkha badi sidi. Tang nini sajwk bai ani sajwk hamjak tong he. Tao kailini digi ma thanglai sinai bile, akhe toni puchok la. Ang obo gosi maya. Ta khe tai tamo wngkha ba? Bujidi ta nwng bo. Are nwng se bujidi, ano bo ulta saito. Chwng se nwng bai khini hamjagwi ma kaijakya, akhe ma kaklaikha hwnkhe ba. Bwsa bwtwi tak hamjak tongkhe chwng borokno phano hamjakmung risi kailai sini ta. Nwng ba yang twi phano gusti soiman phika bwle. Ang gosi maya khe gosi maya. Tamno busthaisa gosi maya, tai tamo hwno? Kok bujiya da nwng, maya khe maya, abo, o bwrwima nwsajwk se nwsajwk. Tamo? Ani bwsajwk? Nwsajwk. O kwpal, buphuru? Nwng jephuru rang nawi khar thang phuru, aphuru 2 mas ani bohogo dara bai manjani kirjak aphuru ang Pathor bai, Pathor ba aphuru propose khai ano hamjagwi tongo hwnkhe ba amo thang paikha ta. Hwnkhe nwng bo je 2 mas twi tong hwnwi bahai khe ani kya pa saya ang hwno. Adi hinwi no nono sanani phaidi dara bai hinwi nono twi phaikha na bwla sa nwng se rangno hamjagwi khar thang bwle. O ma. Thwi bai thwi se hwnkhe. Bahai khe kaimana ba? Bibi buphayung se bwle, nwng khe kaimana? Ari tamo khe ba, tamo kunu phano kok saya thachi baino. Nogo thangwi sawan phari. Tamo, tamo, tamo kok ya laina tamo lagan sopri tubu tamo. Buwa ba kaijak maya. Tamni, tamo an bwkrajwk bai tamo hudur pudur, hudur pudur sawi abo ko, aro sopri tumna nakhasa. Abo thwi thang phano. Kaijak maya bo pogwi than bo. Sao bor da gosi ang tamo. Ahayo kokno bujina na je norok pogwi thani nwng kaijak maya bo bai. Tamni ani bwrwino ani bagwi hamya sama haja amai ayang bo sai kap kha tamo bwkrajwk rokno. Saya tamo ang kho kobor da bo wngwi maya khe kisa buji di ta. Tamni wng maya omono ma sanai tamo ni bagwi wng maya sadi. Chwrai rok kaisa bujiya. Se bwsa bwtwini bwskang bihiya kok sajak tingo. Koboro nwkrajwk agi ang bai hamjak se. Ani hamjak bwrwi se agini. Hwnkhe bahai wng mana sa? Hai bono to nini hamjak bwrwi to tabuk to nini bwrwi ya bwle bo to. Abo agi ahai ahai wngjak se. Tamo ahai ahai tamo no? Kobor, nwkrajwk agi ang bai hamjak phuru 2 mas bohogo twijak se o achaimani tabuk ni bai se kwlai tongo, khe bahai wngna ba? Lucha se bwlai nang lucha. Mwkhra bwsa. Hu. Amtwi lucha rok bai tongya. Tini simi nok hali ang. Biyang thanai tongre de bo. Hoi. Sikla phuru kisa tongthok tongre da khatang bo. Tamo aswk bujiya wng thang bo phaigiri nogo. Thang kha ta chwrai kok bujiya.